Di bagasan tingki on, asa tapungka ma ulaonta, i ma marhitehon ulaonta, mambuat tua ni ulaonta di bagasan tingki on, asa sada ma rohanta di hita na marhahamaranggi, nang songon i ma di hamu amangboru nami. Laos songon i ma di hamu parmusik nami. Ala tangkas do di bagasan tingki on di silas ni roha nami, naeng buhaon nami ma ulaon nami, i ma marhitehon tua ni ulaon nami di bagasan tingki on. Asa tangkas ma marboaboa ma hamu disi, alualuhon ma jo tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas ala nunga dialuhon Ho tu Amanta Debata sitompa nasa na adong, na adong di portibi on. Laos alualuhon ma tu angka raja na liat na lolo di na mamungka ulaon nami hami, asa tongtong ditiroi raja nang marsangap ulaon nami di bagasan harajaon. Ala nunga singkop dialuhon Ho tu angka raja, laos alualuhon ma tu Tondi Porbadia, asa di bagasan Tondi Porbadia hami sian na mamungka ulaon on sahat tu na pasingkophon annon lumobi maradophon hulahula nami. Alualuhon ma Amang. Gabe ma jala horas Sianjur Mulamula, Sianjur Mulajadi. Baen ma gondang mulamula, gabe mula ni na horas, mula ni panggabean di hami. Baen ma gondang mulamula. Ala nunga dimulamulahon Ho amang parmusik nami, asa tangkas jumolo hami pasahathon somba nami tu Amanta Debata nang tu liat na lolo. Baen ma gondang somba i. Ala nunga hupasahat hami somba tu Amanta Debata, i do silehon pasupasu, asa tangkas ma tutu naeng liathonon nami, i ma panggabean parhorasan lumobi di hami bona hasuhuton, asa liat panggabean liat parhorasan tumpahon ni Amanta Debata. Baen ma gondang liatliat i. Marmeme hita di angka ianakhonta, paborhathon ianakhonta na pajongjong rumah tanggana. Nuaeng pe dos ma rohanta asa parjolo ma parjolo manguduti di angka na parpudi. Dipajolo ma jo anak dohot parumaen, na songon i nang bona hasuhuton. Ala naeng pasahathon di silas ni rohanami ma hami tu anak dohot parumaennami. Nang songon i ma nang suhut annon, ba tangkas ma tarida holongnami na paborhathon ianakhonnami na laho pajongjong pardongansaripeon. Baen ma gondang na hombar tusi songon dalannami mamasumasu ianakhonnami. Jongjong ma ho, jangkon nai. Di hamuna borunami, ala nunga singkop hami di na marhahamaranggi marsisuhupan, nuaeng pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna borunami, annon pe hita sahali manutup di sitiotio, songon i ma hupasahat hami tu amangborunami. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami, di na mangalean tingki tu hami angka pamoruonmu saluhutna nang bere ibebere. Sombanami angka tulang, hami marpos ni roha do marhite angka tangiangmuna ma tu angka ari na mangihut, asa tongtong ditambai Debata di hami angka pansarian, tu angka ari na ro gabe boi hupasahat hami angka na uli angka na denggan tu hamu raja ni hulahulanami. Antong na malonami, laho borhat ma hami manombanomba angka raja ni hulahulanami on. Baen ma gondang na hombar tusi. Las tusi ma asa sahat ma na solu sahat tu bontean di Tigaras. Di angka pasupasu na hupasahat hami, sahat ma hita on huhut gabean jala horas. Na marudut tusi ma amangboru. Bahen ma sitiotio, las pasahat ma tu hasahatan. Jadi di hamu boru nami. Asa hugoarhon hami di hami na mardongan tubu, na mardongan sahuta, tarlobi di si raja hulahula nami. Di hamu si raja hulahula nami, i ma hulahula pangalapan, raja i Simorangkir Panggabean, tulang nami raja i Marpaung, bona tulang nami raja i Marpaung, bona ni ari nami raja i Marpaung, tulang rorobot nami raja i Pasaribu. Laho ro nama hulahula i, asa baen hamu ma panamunamuna, las songon i nang boru. Boru, pajonoki hamu ma nasida manomunomu raja nami. Nunga rade hamu angka raja nami. patuduhonon nami ma jo songon lagu na naeng siendehon nasida, asa i ma nuaeng jolo paima perlengkapan. Rohangku tu Ho. Modom pe ahu sian do laho mangingkiri di ujungna, jangkononmu do ahu, ingotonmu do ahu hasian. Alus ia. Dok Ho ito na holong rohami, na maposhon rohangki da hasian. Husiphon ma i tu sude donganmi, rohami dilehon Ho tu ahu hasian. Modom pe ahu sai hasea do laho mamingkiri di ujungna, jangkononmu do ahu, ingotonmu do ahu hasian. Alus ia. Dok Ho ito na holong rohami, na maposhon rohangki da hasian. Husiphon ma i tu sude donganmi. Tu ahu hasian. Dok Ho ito na holong rohami, laho paposhon rohangki da hasian. Husiphon ma i tu sude donganmi. Naung dilehon Ho tu ahu hasian. Rohami naung dilehon Ho tu ahu hasian. rohangki. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basami dahasian. Manang di dia pe huingot ho parangan mambudun i. Holong roham Tuhan, songon i do rohangki. Ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito parangan mambudun i. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basami dahasian. Manang di dia pe huingot ho parangan mambudun i. Holong roham Tuhan, songon i do rohangki. Ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito parangan mambudun i. Holong roham Tuhan, songon i do rohangki. Ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito parangan mambudun i. Parangan mambudun i ito. Tu hita na tua-tua sian Parhobas, bersiap-siap ma hita hombar tu parmanganon. Naposo bulung nami, denggan ma i paboa angka tikar. Bersiap-siap do angka ina mambaen indahan. Songon i angka anak boru doli-doli, bersiap-siap ma hombar tu karjona be. Parmanganon. Bersiap-siap.